Mae nos Wener, dwi ar stryd Lomanby, a dwi yma i ffeindio pwy sy'n actually'n gwrando ar gerddoriaeth Gymraeg. Yna pwynt seifio fe. Dwi yma yn clwb Ifor gyda Elis. Pa fant yn edrych ymlaen i weld? Dwi yma gyda Llyr. Elis. ar stryd. Ti yma i weld? Ereira. Neu, Cledra. neu, Dwi wedi methu'r oriau do. beth yw dy hoff gan di? Y mollwng. Yn dy fe tsunami ganodd y gan na? Dwi'n meddwl de. Mae Calvary newydd ddod. Siaradus iawn heddiw. Ti'n edrych mlaen i weld tsunami? Ydyn nhw mlaen heno? Felly, newyddion diweddar am Ifor bach yn marw 92 mlwydd oed y flwyddyn yma. Sy'n nhw sylwadau ar y farwolaeth yna? Dwi'n gwybod pwy oedd o, sori. Na, 0. All di ddisgrifio y profiad o fod yn backing dancer i Eden yn Maes B flwyddyn yma? O, wel. Dim ond sydd ateb yna, at all. Prif gan o'r Eden gyda fan hyn nawr. Be ti'n meddwl am y reunion nôl yn y Steddfod? Be? Dwi yma gyda prif gan o'r Calvary. Oh, fuck! Mae pob yn dweud yna. Ie, wrong, yna. Hoff gan Cledra. Felly beth ti'n meddwl am EP newydd Tsunami, sut maen nhw wedi mynd i ffwrdd i wneud dubstep yn ytrach? Ydyn nhw'n nabod nhw'n wneud? Felly ti yma mewn cwbl o fisoedd mis nesaf yn chwarae? Actually, wythnos nesaf. Wythnos nesaf. Edrych ymlaen? Yndw. Yndw. Wyt ti go iawn? Yndw. Ti'n siŵr? Yndw. Gwych. Ydych chi'n joio? Yndan! Go iawn? Na. Ifan Tsunami, prif gan o'r Candelas, un o celebs mwyaf sy'n rock Cymraeg. Mae'n amlwg bod yr eira wedi bod yn galed heno, fe 301 a felly maen nhw adre am hand 11. Dwi wedi cwrdd â pobl sy'n gwrando gerddoriaeth Gymraeg, ond dwi'n yn berffaith siŵr sut dwi'n teimlo amdano nhw.